Yn y fideo hwn, byddwn nhw'n dangos y paratoada terfynol sy'n ofynnol ar gyfer y gytref magu celloedd cyn mewn-osod ffrâm Miller neu far impio. Byddai'r gytref wedi cael ei sefydlu wythnos yn ôl trwy ei wneud yn ddifrenhines, ac o ganlyniad byddai'n wedi magu celloedd brenhines brys. Nawr, rydyn ni'n mynd trwy'r gytref ac yn tynnu pob un o'r celloedd brenhines brys i sicrhau na allant fagu brenhinesau o unrhyw larfa heblaw rhai rydych chi'n ei rhoi iddyn nhw ar ffrâm Miller neu bar impio. Bydd angen i chi archwilio pob un ffrâm ac ysgwyd y gwenyn i ffwrdd i'ch galluogi i weld y fag yn glir ar draws y ffrâm gyfan. Tynnwch pob un gell frenhines a chofiwch roi'r cwyr sydd wedi'i daflu i mewn i fwced na all gwenyn ei chyrraedd i'w storio nes y gallwch ei rendro. Mae celloedd brenhines brys yn aml yn fach ac yng nghanol darn o fag a gellir ei methu'n hawdd. Cymerwch eich amser a gwnewch archwiliad trylwyr ar draws dwy ochr pob ffrâm. Mae celloedd brenhines ymhlith darnau o fag gwenyn gwryw yn aml yn cael eu cuddio, felly rhowch sylw arbennig yma. Cofiwch, os byddwch chi'n methu cell frenhines, bydd y frenhines honno'n dod i'r amlwg cyn i'r celloedd frenhines ar eich ffrâm Miller neu'ch bar impio fod yn barod a bydd hi o bosibl, gyda chymorth y gweithwyr, yn rhwygo'r celloedd hynny i lawr ac yn diffethach holl waith.
Wrth i chi fynd drwy'r gytref, edrychwch am ffrâm sydd wedi orchuddio yn bennaf â phaill. Mae hyn yn debygol o fod tuag at ymyl y bocs magu. Symudwch y ffrâm hon wrth ymyl lle byddwch chi'n gosod y ffrâm milwr neu'r bar impio, gan y bydd hyn yn darparu'r maeth angenrheidiol i'r gwenyn nyrsio fwydo a magu'ch celloedd frenhines. Mae'r gytref hon bellach yn barod i dderbyn deunydd magu'r frenhines ar ffurf ffrâm milwr neu far impio. Yn yr achos hwn, rwyf wedi paratoi 2 le lle gellir slotio'r fframiau hyn i mewn.